welcoming The planet Yellow. So happy to see so many new people. たくさんの新しい顔を見るの本当幸せです。 Wonderful new people. 素晴らしい新しい人々です。ここに。 You are really wonderful new people. 皆さん全員本当に素晴らしい新しい人々です。 I see two wonderful new people here. Pierre, 新しい人々で見ますね。 look at this beautiful new Raelian. こう新しいこのライブを見てください。 Junzo, Michio, new people. Yeah. Good morning. I am so happy to meet you. 新しい皆さんに会うの本当幸せです。 Ah, je vais m'acheter. Because it's the first time I meet you. 今日初めて皆さん会いますが、 First time I meet you, the you of today. 今日の新しいあなたに初めて会いますから。 Because you are new. なぜならあなたは新しいから。 Yesterday you is dead. 昨日のあなたは知ってます。 Every morning 毎朝 there is a new you. 新しいあなたがいるんです。 New you. Happy New You. Not Happy New Year, not Happy Birthday. Happy New You. How do you say Happy New You in Japanese? 幸せな新しいあなた? In Chinese? 新年你快乐. 新年你快乐. Wait. Every morning, every time you look in the mirror, say it loudly. Say it loudly. Look in the mirror. Happy New Me. Happy New Me. You can understand Japanese, Anata. No, me. Happy New Me. You are new. Yesterday you is dead. Tomorrow you doesn't exist. But right now, you are completely new. You sometimes don't feel it. So, you don't feel. Sometimes you feel, oh, I'm always the same. Some people even say it. I've always been like that and I will never change. Of course they change. Even if those who say, I never change and I will never change, they are changing. Most of the time, people who say that, they change faster than other people. But not for better, for worse. They age. Aging physically, no problem. Everybody age. But aging here, this you can reverse. Not only stop it, but reverse the process. And be younger every day. Body, there's nothing you can do. We are aging. Beard, white, no more hair, wrinkles.
て、 Beautiful girls, I'm sorry. 美しい女性の皆さんはごめんなさいね。 But the law of attraction is working on you. The law of attraction. The law, it's a law 魅力の法 of 則っていうのは attraction. 下がってくるんです。 Newton. Brrrrum. 下がってくるんです。ニュートンの You know the law of attraction? 万有引力の法則みたいに下がってくるんです。 Yes. What does it mean? これは何を意味しますか？ Your beautiful breast is going down. 下がってくるんですね。 And there is nothing you can do. それは皆さん何もできない。 And it will go more and more and more down. 下がってきたんですよ。 There is nothing you can do. もう何も皆さんにできることはないんです。 But, でも、 chikachi da kedo, here, ここは you can be more beautiful every day. 毎日美しくしていくことができるんです。 Every day younger and more attractive. 毎日若くなってもっと魅力的になれるんです。 Outside beauty is not so important. 外見の美しさというのはそんなに重要ではないんです。 Oh, you can do some surgery なんか手術することもできるだろうし、 to make it a little bit less ugly. もうそんな見苦しくないように。 I know Korea is very famous for surgery, cosmetic surgery. 整形で有名なのを知ってますけれども、 Okay, but anyway, とにかく I love these old women. They have so many surgery, so many lifting. 一人のですのでも年寄った女性のことを知ってるんですけども、たくさんの整形をしてですね、 So many. たくさんやってきて、 That sometimes here you can see the hair of the pubis. やりすぎてですね、正規の毛がもう上に上げすぎてですね、喉の下まで来ちゃったっていう。 The skin. It's a joke. It's a joke. 冗談ですけど、好きがどうか I don't know. Maybe. 多分可能なかもしれませんし。 But you see old women like that. They have so many lifting, skin lifting. 年取った女性たちがそうやってたくさん手術で上げていってですね、 But the neck, you see the wrinkles, so many. 首のシワというのは見えるんです。 And the hand also. そして手も There is nothing you can do. どうすることもできない。 But inside, でも中は every day you can be younger 毎日若返ることができます。 and more beautiful. でもっと美しくなれるんです。 Instead of saying, I have never changed and I will never change, もう私が変わってこなかったし変わらないだろうという代わりにですね、 that makes you change a lot それが皆さんをたくさん変えてしまうんで、 for worst. 悪くですね、 Become older inside. 中が年取ってしまうんです。 Become, when I was young, the world was better. もう私が若かった頃はもう世界は良かったわって、 The good old time. もう若かった時のもう良かった時とか、 How do you say the good old time in Japanese? 古き良き時代。良き時代、 There is no good old time. それはいつもいいわけではないんです。 But by doing that, でもそれを続けることで、 their brain is aging so fast, もう脳がですね、早く年取ってしまうんです。 like a breast going down. 胸が下がっていくようにですね。 Or you can または皆さんができること、 have a cosmetic surgery 整形をする inside. 中です。 That's what we are doing in the seminar. それがセミナーの間やってることですよ。 And I am the surgeon. 私がその医者です。 To make the brain younger 脳の中を若くするために、 when you meditate. 皆さんが瞑想するときに、 Instead of refusing the change, もう変わることを拒否する代わりにですね、 because you change 皆さん、 constantly, もっと定期的に変わってますから、 physically こう経験的にも、 and inside. で中も、 Every time I say something, 私が何か言うたびに、 your brain make new connections, 皆さんの脳は新しくつながりを作ってるんです。 positive or negative. 肯定的にまたは否定的に。 This is your choice. それは皆さんの選択です。 I cannot go in your brain and 私が皆さんの touch the neuron and make them positive. 中のニューロンを触ってポジティブに変えることができ Who る can? 誰ができるんでしょうか？ Only you. 皆さんだけです。 Only you. 皆さんだけです。
With the same thing, the same sentence, you can create something completely negative 同じ言葉、同じ文章で完全にネガティブにもなれるし、 or totally positive. もう完全にポジティブにもなれるんです。 It's raining. 雨降ってますというと、 Oh, terrible weather. なんて最悪な天気だろう。 You damage your brain. それで脳をダメージ与えます。 It's raining. 降 Wow. ってるわ、わー The trees will be more beautiful. 木がなんて美しくもっとなるだろうと。 Same, 同じことです。 but happy. 幸せになる、幸せに。 It's raining. Oh, what a terrible day. Negative. 雨になって And you 最悪な create 天気だろうって negative connection. もうネガティブ And you're な not 関係 happy. を作ってしまって幸せじゃなくなるんです。 Because when you start like that, 皆さんそうやって始めると、 you will continue more and more. そうやってもっともっとやっていけるんです。 You create automatism in the brain, 脳の中の自動化を作ってしまうんです。 which will pick everything negative around. もう周りにあるすべてのものをネガティブに取ってしまうんですね。 After you go to the bathroom, you look in the mirror. お風呂行って自分を鏡に見て、 Oh, what a terrible face. なんで最悪な顔してるんだろう。 Positive? で、肯定的に言うと、 Happy New Me? 新しい Same face. 同じ顔ですよ。 But you have different brain, 脳の反応が違う。 different connection between neurons. 違うニューロンのつながりができたわけです。 Then you come to the seminar here. 何でここに来て、 Oh, this chair is not comfortable. この椅子なんてこう不便だろうとか。 Oh, and the same person sitting beside me, もう隣に同じ人が I don't like his face. なんて顔してるんだろう。 Or, または、 wow, we go to listen to Maitreya. マイトリア聞きに行く。 Ah, I love the people around me, they are alien like me. もう来年私みたいなライオンが周りにいっぱいいる。 Same thing, 同じことですけれ but ども、 you choose. でも皆さんが選択 Like this beautiful symbol of a yin yang you have. 美しいシンボルの Yin yang? Yin yang. 陰陽 Yin yang? Yin yang in Japanese? Yin yang, good. In Korean? Yin yang? Miam miam miam? Yin yang. Beautiful. But originally it's from China and the real one is 本当は地方から来てさ、その前は yin yang. Yin yang. Thank you. Thank you, my teacher. This is for everything. 全てにおいてそうですけれども、 You can look at the black 黒を見たら and your brain becomes black. 脳の中が黒になると。 Or the white または白を見ても and your brain becomes white. 脳が白になると。 So you choose to be happy. が幸せになるかというのを選択す Ha- るんです。 happiness is not a big event. まあ幸せというのもなんか大きなイベントではないんです。 It's not built with a big event in your 大 life. きなその人生の中で今度応募してっていうわけではないんです。 Like a new job, 新しい仕事探すとか、 marriage, 結婚するとか、 having a baby. 子供を産むとか、 This is not what makes you happy. これが皆さんを幸せにするわけではないんです。 Happy comes from little joy. 幸せというのはちっちゃい喜びから来るんです。 Waking up, 起きることはさ、 I'm alive. あ、起きてるわ。 Wow. Looking outside, it's raining, beautiful. わあ、美しい雨が降っている。 That's what I call in French petit bonheur, little happiness. フランス語では幸せ It's not happiness. というふうに言うんです。 It's a little joy. 小さい喜びです。 And if you create your day 皆さんがそうやって自分の一日を作り出すと、 of a succession of little happiness, 小さい幸せのこう連続、 it's not really happiness, little joy. 本当に幸せということではなく、ちっちゃい喜びをつなげていくんです。 Little pleasure. 小さい喜びです。 Try やってみてください。 every second to find a new little pleasure, 何かこう小さい喜びを作り出すんです。 little joy. 小さい喜び。 You have a beautiful shirt, everybody, or dress. 皆さん美しいシャツとかドレス着てますけれども、 Remember when you were in the shop 皆さんがお店に行った時のことを覚えて to ますか？ buy it. それを買った時のことを You look in the mirror. Wow, 鏡で自分 I love this one. こ
And then you wear every day で毎日着て and you forget. で忘れてしまうんです。 It's still here. でもここにまだ皆 The shirt is the same, the dress is the same, 同じシャツとドレス着てますその時 but と you forgot. でも忘れてしまうんですその時のこと。 So you should have still the same, wow, I love this shirt, this dress, I chose it. 今度それ選んだ時その喜びのことをずっと覚えてなきゃいけないです。 For every detail, もうこの小さいこう for 小さい everything, ことですね。 constantly, all day. 毎日連続的に Always choose the beautiful side of life. いつも人生の美しい場面のことをこう選択していくんです。 Even in the worst event of your life, もう人生で本当悪いことが起こったとしても、も the most terrible, う最悪のことが起こったとしても、 there is positive. そこにはポジティブな場面があるんです。 Everything. すべてにおいて。 I remember one day I was very sick and I was in a hospital. 私がとても病気でですね、病院に行った時があります。 Is this completely black? もうそれは完全に黒と言えるでしょうか。 No. First of all, I was in my hospital bed and saying, I'm lucky, huh? 私初めて最初に私自分に言ったことは私なんで If I was living 300 years ago, no hospital, 300年前の人たちは病院もなく、 beautiful nurse, もう美しい看護師さんがいて、 sexy, I was lucky, sexy 私 nurse. はラッキーだったんです。セクシーな看護師さんが来てくれたんで、 And another man in the same room, 同じ much more, another man in the same 同 room, じ部屋にですね、男性がいたんですね。 much more sick than me. 私よりもっと病気だった人がいたんです。 So I say, I can use this time to give him love. で、この時間を彼に愛を与えることに使えるわって思ったんです。 So everything was positive. で、そうやって全てがポジティブになるんです。 Wonderful. 美しい。 I 幸 had せです。 pain. Hey, call the beautiful nurse. なんか痛い It's けど painful. Whoop, she give me a pill, no more pain. 読んで、痛いわって言うと、その元気な It's like heaven. 薬を It's like heaven. なんか天国のようです。 Even being in a hospital. 病院にいながらも、 Eh? And if somebody you love, your mother, your father, あなたが愛する誰か、お母さんとかお父さんとか家族 die, がもし死んだとして、 beautiful. 美しいことです。 Stop suffering, no more suffering. 彼らがもう苦しむことなくなるんですから、 And if she was very positive, 彼女がもうすごいポジティブな人だったら、 she's going to Elohim planet. ある意味の惑星に行けるんでしょうから、 Wow. So no cry. ですから泣かないでくだ Just さい。 everything. Take it positively. もうすべてをポジティブに取ってください。 You change your brain. そうやって自分の脳を変えていくんです。 Because the negative brain なぜなら肯定的否定的な脳というのは has a tendency to continue to be negative もうずっとこうネガティブに取ってしまうんですね。 all the time いつもです。 and pick in everything the negative. もうすべてにおいてネガティブになるんです。 Because there is negative in everything. なぜなら周りすべてのものにはネガティブなものがありますから、 A beautiful birth of a baby, 美しい子供が生まれる時も if you are negative, ネガティブになれるんです。 wow, I bring a baby in this terrible world. この赤ちゃんをこの最悪な世界にもたらす方は、 Some people are like that. あの人はそうなんです。 Beautiful baby is born and say, wow, what a mistake. 美しい赤ちゃんが生まれても There is war and poor people everywhere and I create a new life. もう戦争もあったり、もうひどい世界に新しい生命をもたらしちゃった。 They win at the lottery. そのロトに買ったとしても、宝くじに買ったとしても、 They receive a check with $1 million. 1億円買ったとして、 $1 million. 当たったとして1億円。 And they say, oh, there is a mistake in my name. 私の名前が間違ってる。 Negative. Why did they write my name wrongly? なんで私の名前間違って書いてくれたの$1 million. 1億円 Really? 当たったのに。 People like that can find negative in everything beautiful. そうなんです。もう美しい中で必ずネガティブな部分を探してしまうんです。 And you know, around you, you have people like that. Whatever you do, whatever you say, they will pick the negative. 何を言っても何をし
Yes, in everything there is negative and positive. そうです。すべてにおいてネガティブ、ポジティブな部分があるんです。 That's why in the yin-yang symbol, you have a little white in the black and a little black in the white. ですからその陰陽のシンボルの中にですね、ブラックの中に小さい白があって、白の中に小さい黒があるんです。 Nothing is 100% positive 何も100%ポジティブではなく、 or 100% negative. 100%ネガティブなわけでもない。 Nothing. 何も。 But でも、 you can choose 皆さんは選択することができます。 where you look, どこを見るかを、 what you see 何を見るかを、 in everything. すべてにおいて、 And if you decide to be happy, 皆さんが幸せを決断したら、 because happiness なぜなら幸せというのは is a decision. 決断です。 Okay? If you have a paper, write this sentence, which is one of the most important of the seminar. セミナーの中で一番重要な言葉の Write 一 it つです。 with big letter このセンテンスが入っている and underline it. ラインもつけてください。 Happiness is a decision. 決断です。 It's not something coming by luck or chance. なんかラッキーに何か訪れるものではないです。 You are happy only if you decide to be 皆 happy. さんが決断した時のみ皆さんは幸せになれるんです。 Do you decide to be happy? あなたは幸せであることを決断しますか？ Not want. Want is future. Decide is now. いつかではなくて決断というのは今です。 Do you decide to be happy? 幸せを決断しますか？ Good. So now everybody is happy. いいですね。じゃあ皆さんみんな幸せです今。 For how long? どのぐらいでしょうか？ That's the problem. それが問題です。 Ah, we are with Maitreya, meditation. 毎日親と一緒に瞑想しては、 And after,その後にはって。 many Iranians tell me, I feel so good in the seminar, but as soon as I'm back to my city, I feel depressed. 私の来年が私に言うんです。幸せ、セミナーでとっても幸せなのに自分のシティに戻ったらもうなんか落ち込んでしまったと。 I say, who is responsible of that? その責任者は誰なんだって私聞くんです。 You. あなたなんです。 Happiness is a decision. 幸せは決断です。 Number 2, 2番目は happiness is a discipline. 幸せというのは規律です。 Meaning, you see, yes, Maitreya is right, the rain is beautiful. 毎日は雨が美しく言ってる Now. から今合ってるわって言って But after, you see something else, その後に違うことで and you go down to the negative. またネガティブに落ちてしまう。 So discipline ですから規律 is very と important. ても重要です。 Becoming happy by a decision 幸せになることを規律でなるんです。 and staying like that. そのまま状態を続けるんです。 Like when you do meditation, 皆さんが瞑想するとき、 oh, you feel so good. 気持ちいいわって。 When you clear your mind of no thinking 何も考えをこうきれいにしてですね。 for a few seconds, もう本当何秒間 feeling so good, とても気分が気持ちがいいです。 and thought come back. でも考えが戻ってきてしまいます。 Discipline でも規律、 to stay like that. その状態を維持することを When you train yourself, 皆さんがあなたがそれをトレーニングするとですね、 you can stay in this state of happiness この幸せな状態を維持することができます。 all the time. いつもです。 Remember, 覚えてください。 happiness is not an emotion. 幸せというのは感情ではないんです。 There is no emotion in 感 happiness. 情はないんです。 Just a beautiful, calm harmony. とても美しい、落ち着いたハーモニー、調和があるだけです。 And the extremes are enemies of happiness. 究極な幸せの敵というのは Balance. バランス。 Balance is the key. バランスがその鍵なんです。極端であるということは Balance. バランスです。 Big joy. 大きな喜び。 Wow! It's dangerous. これは危険です。 Because usually, after the big joy, you go down. 大体はその大きな喜びの後はもう落ちてきてしまいますから。 Big negative thinking, very dangerous. とてもネガティブな考えは Everybody, 危険です。 everybody みんなが is そうですけど、 aware that you must not go down
in negative thinking. ネガティブな考えで落ち込むのはダメだってみんな分かってますけれども、 But few people でも数人の人たちは realize それに気がつくんです。 how dangerous, how big joy. もう大きい喜びがいかに危険かということを、 Wow! This is dangerous. これは危険です。 This is not happiness. これは幸せではないんで It's す。 a joy. だって喜びです。 And joy 喜び can debalance you 皆さんはバランス崩してしまいます。 if they are not controlled by the supra-consciousness. 超意識でそれをコントロールしなければ、 When the supra-consciousness guides you, 超意識が皆さんをガイドすると、 you have a beautiful happiness 美しい幸せが訪れます。 which is calm and harmonious, それは落ち着いた、とても調和が取れた、 like a beautiful lake without waves. もう波のない美しい湖のように You have peace. 平和があって、 You are really, really happy. 本当に幸せなんです。 I'm sure you all experience this state sometime, この状態をみんな経験していると思います。たびたび at least for a few seconds. 何秒だけでもですね、 Maybe sometime looking at the sunset. 夕日を見ながらとか、 When you look at sunset, you don't say, wow! No, you just look and そうしませんよね。ただで it's an inside wow. 見てます。中でワンと言ってるんです。 This is the state of happiness. 幸せな状態です。 Or just または looking at something you like 何か好きなものを見て、 without wow, ワオって言わなくても、 but just feeling good inside, 中でいいことを感じるんです。 not outside, 外ではなくて、 inside. 中から、 And it's coming from inside. これが中から来るんです。 You don't need the sunset. 何か夕日もいりません。 Of course, the sunset triggers something inside you. 夕日が何か皆さんの中から何かをきっかけになるんですけれども、 A beautiful flower, a beautiful ocean triggers something inside you. 美しい花や美しい海は何かきっかけにはなってくれるんですけれども、 It's not good. それがいいわけで It's はない。 not the best. それがベストではないん The です。 best, ベストは I do it sometime. たまに私もやります。 I go on the beach in Okinawa, on the beach. 海に行ってですね、 There's a beautiful ocean. 美しい海があります。 Has emerald blue, emerald green グリーンの海があって、 ocean. And I turn my back to the ocean でもその海からの手を向くんです。 because I want the happiness to come not from what I see, but from inside. なぜなら私が見るものから幸せを得るんではなくて、私の中から得たいからです。 On the side, not so beautiful. 反対側はそんな美しいではないんです。 You can have beautiful image in your meditation room, in your house. 家の瞑想する部屋でですね、美しいイメージを浮かぶこともできるんです。 Me, I have a white wall. 私は白い壁に向かって I prefer to sit front of the white wall. 白い壁に向かって座るの好きです。 Just beside, there is a big window. I can see the ocean. 隣に大きい窓から海も見えるんですけども、 I don't want the ocean その海を欲しがっているわけではないんです。 to make me happy. 私を幸せにするために、 I want the happiness to come from inside. So I move front of the white wall, 私は中から幸せを求めたいんで、白い壁の前に and 向かい then ます。 happiness come from inside, そして中から幸せが来ます。 not from anything around. 中周りから来るものではなくって、 But I enjoy walking on the beach and looking at the beauty, feeling the joy of the ocean. But it's not happiness. でもビーチを歩いて周り景色を見て海を見てこう喜びを感じるの好きなんですけれども、本当の幸せではないんです。 That's why for deep meditation, ですから深い瞑想というのは you close your eyes. 目をつぶって、 Beginners use the music. みんなはミュージックを使うのいいです。 If you progress, no music. もっとこう成長していくとミュージックはいらないんですね。 Then it comes from inside. で中から来るんです。 And you feel this energy flowing, the energy of inner happiness. その中の幸せがこう溢れ出すのを感じるんです。エネルギーを感じるんです。 And after you open your eyes そして目を開けるんです。 and you keep it それを維持します。 as long as you can. できるだけ長く。 When you really train your brain それで本当に自分の脳をトレーニングすると、 for real happiness, こ
you change things inside you, physically. 中のものを本当に物理的に変えることができるので I will try to make some drawings. す。絵を描いてみせます。 You know this. Next page, perfect. This is your brain, huh? There is different neurons. これがあなたの脳です。違うニューロンがあって、 And you have connection between the neurons. ニューロンの間につながりがあります。 Most of them are negative. もうほとんどがネガティブなつながりです。 I love this machine. The red one are negative, 赤いのがネガティブなつながりです。 and the blue one are positive. 青がポジティブなつながりです。 That's my choice. 私はそう選択しました。も It's not an absolute truth. う本当のことではないんですけども、 So this is the brain before happiness comes. これが幸せが来る前の脳の状態です。 What are these connections between the neurons? ニューロンの間のこのつながりとは何でしょうか。 Everything you think, experience, or hear. 皆さんが聞いて経験して考えるものです。 If I say love, 私が愛といえば、 it's connection. You understand because there are connections in your brain coming from your education 皆さんが教育からですね、この言葉を理解するんです。なぜなら学んでいるからです。 and make you understand love. 愛と言われたら理解できます。 Okay? Everything, your language, すべてそうです。皆さん your state of mind, 皆さんの心の状態、 all connection between these billions of neurons you have here. 何千万のそのニューロンのつながりがあって理解できるんです。 And if we magnify, それをこう、like with a magnifier, these connections, they are made of small atoms and molecules 原子とか分子とかで作られているんです。このつながりというのは who come from what? 何から来てますか。 From what you eat 皆さんが and drink. 食べたものから持ったものから来 Okay? てます。 So your connection of your brain だから皆さんの脳のつながりは are matter. もう物質です。 Your thinking 皆さんの考えも or your non-thinking 考えが when you meditate, everything すべてが is matter. 物質です。 That's why it's matter a lot. ですからもう関係してしまう。 So everything. そして There is nothing supernatural or soul or no. It's all physical, 魂とかそういうものはないんです。すべてが物質、物理的です。 and it's made with the carrot and rice and milk you had when you were a baby. They created. 赤ちゃんの時に食べたミルクやご飯やそういうものからこのつながりは作られているんです。 You saw the baby walking for the first time. 皆さん初めて赤ちゃんが歩き出した時 When he does that,それをやると he is creating new connection. 新しいつながりを作っているんです。 You did it a long time ago. 皆さんが昔やってました。 That's why when you walk, you don't think about it. だから今は歩く時それを考えなくても But the first time you were 一番最初は like that. こうだったんです。 Not anymore, もうないんですけど。 I hope. そう願います。 For everything you do for the first time require a lot of energy to bring new material in this connection. 皆さんが初めて何かを挑戦するとそのつながり作るのにたくさんのエネルギーを使います。 So we will magnify それをもっと精密に見ましょう。 a little bit what's happening 何が起こっているか。 between just two neurons. 2つのニューロンです。 There are accumulation. At the beginning, it's very interesting. They are just small material. ちっちゃい物質がこうやって。 At the beginning, it's even not material. It's electricity, which is also material, which それは物質もとも言えない電気みたいな guide 物質です。 the matter to make a connection. 何か That's something scientists don't know yet on Earth. 地球上の科学者がまだわからない何かがあるんです。
there is a kind of electric phenomenon 電子的な現象でそういった物質がだんだんつながりを作っていくんですね。まだ科学者は分かってないことなんですけど。 and then this connection are bigger and bigger and stronger, beginning very little and you oh, and when there is a lot of material between, you dance like Sophie yesterday. Same thing. Sophie was like that before. First time she walked, she was also not anymore. And we enjoy it. So everybody go to this process. So I put another neuron here and another neuron here. Most of the time, the brain has connection negative and very few positive. That's why it's so difficult to change. Because you use a tool, your brain, that you design yourself to be negative. You understand? You design your brain yourself with your connection. If you, for many years, draw, create, sculpt a brain which is negative, suddenly you come to the seminar. Okay, I decide to be happy. But the tool is still negative. Will take time and energy to change this connection, slowly erase a little bit, slowly, take a long time. So you don't have to focus anymore of being happy and it becomes automatic. And slowly, positive connection is replacing the negative one. And finally, the negative disappears completely. It's like, I'm sure everybody here, when you were young, you had the bicycle. Huh? When we are very young, there is a bicycle and there are little wheel on the side, not to fall. You remember that? This is negative brain. And first time you remove the little wheel, whoop, you fall. It's the machine, the how can I say, computer, the hardware, the machine itself. You design it negatively. The software, I decide to be happy. But the hardware is still negative. So you have the power that computer still don't have to make the software change the hardware. That's the advantage of being human. Computer cannot do that for now. But a biological computer, that's why we are biological computer, we have the power to physically change the hardware, to ourselves change the RAM, random access memory, put a new hard disk, and change so we have a positive brain. Do you understand?
Is it clear? So by our decision 私たちの決断によって to be happy, 幸せである。 we modify our brain 私たちの脳を操作して physically. 物理的に If you check, if you open the brain of somebody with many years of meditation and happiness, you see physically difference of a negative brain. たくさん瞑想してきた幸せな人の脳を開けてみるですね、ネガティブな人の脳に比べて本当に物理的に違うんです。 And don't forget, we are one. 忘れないでください。私たちは一つです。 So your brain is connected to ですから皆さんの脳はつながっています。何と your anus. 皆さんのお尻の穴と Very, very connected to と the ても anus. つながっています。 More than you imagine. 皆さんが想像する以上につながっているんです。 Because the intestine, なぜならこの腸というのは which is very close to the anus, もう腸お尻肛門に近いんですけれども、 is full of neurons. たくさんのニューロンがあります。 That's interesting. 面白いですよね。 Neurons not only in the brain, 脳にだけあるわけではないんです。ニューロン in the intestine. 腸の中にもあります。 And they are connected 彼らはつながっていて、 through the backbone 背 to the 骨 brain. につながって脳につながっていくんです。 That's why many people who have intestinal problem like IBS or anything like that, みたいなそういうたくさんの腸の問題を持っている人たちは they become depressed 落ち込みやすくなるんです。 because the intestine and the brain are one. なぜならその腸と脳は一つですから。 You know very well それよくわかってますよね。 when somebody is very scary, 誰かすごい恐れやすい人を whew, you have diarrhea. 何が出るんです。 It happened many times. たくさんそういうことが起こるんです。 Very afraid. 何かすごい怖がることができたらもう下痢が出て So it's very connected, the brain 脳と腸は本当につながっ and てい the る。 intestine. And if you are very serious, とても真剣な時 you have constipation. 便秘にもなります。 So we are one. ですから私たちは一つです。 So when you change your brain ですから皆さんの脳を変えると through meditation 瞑想を通して and the decision to be happy, 幸せであると決断することによって not only you change the brain, 脳を変えるだけではないんです。 but you change the body. 体も変えているわけです。 Every organ start to work differently. 臓器が違う風に働き始めるんです。 And scientists で科学者は can measure それを測ることができる。 the level of different hormone in the blood その血液の中の違うそのホルモンの差を測ることができるんです。 and between stressed people ストレスな人と and people who practice meditation, 瞑想を練習した人との very different. でも違いを測ることができるんです。 Not the same hormones in the blood. 血液の中に同じホルモンがあるわけでないんです。 So remember, ですから覚えてください。 we change. 私たちは変えるんです。 And when I said this morning when I came, you are new. 私が今朝ここに来た時皆さんはもう新しいあなたです。 You are really new. 本当に新しいあなたですか。 If you practice what I teach you, 私が教えたことを皆さんが練習すると you change your brain. 皆さん脳を変えることができ You る。 change the machine. この機械を変えるんです。 But you also change the body. でも体も変えていくんです。 You change your face. 顔も変えていくんです。 You can recognize easily the face of happy people and negative people. 簡単にですね、幸せな顔と幸せでない顔を見分けることができますよね。 But we cannot see it, but organ inside, でも中にある腸器はそれを見ることができ the るんです。 heart. 心臓とか People who are very negative and stressed have much more heart attack than other people. ストレスやネガティブな人は他の人よりも心臓マーク発作を起こしやすくなるんです。心筋梗塞です。 People who have genetic problem, なんか遺伝的な問題を持っている人は、 like a family with a lot of diabetes, 糖尿病が持っている家族とか、 big stress, その人がたくさんのストレスを持つと、 diabetes start. その糖尿病が始まってしまうんです。 If they keep a harmonious life, もう調和的な人生を送っていると、 they can have all the family with diabetes. もう全部の家族が糖尿病を持っていたとしても、 The gene この of diabetes, その細胞はですね、糖尿病の細胞は、they 遺伝子 have, は they have it. 染色体を持っていても、
but it never expresses itself. それを発揮することはないんです。 And if these same people have harmony, decide to be happy, they will never get diabetes. そうやってそのもうハーモニーであるという決断を持って維持している人たちはもう糖尿病は発揮しません。 So your level of harmony and happiness ですから皆さんのレベル、幸せのレベルと調和のレベルは physically change your body. 皆さんの体を変えることができるんです。 And that's why when I came, I said, Happy New You. ですからここに来て皆さんに新 You しいあなたと言ったわけです。 are now changing your body. 皆さんの幸せが皆さんの体を変える。 Like our Italian magician friend, you are making magic right now. イタリアのマジシャンが言いましたよね。今あなたはマジックを自分に起こしているんです。 Instead of abracadabra, 代わりにですね、 you say, I decide to be happy. 私は幸せを決断する。 This changed the brain これが脳を変えるんです。 and the big toe. そして指、 Everything in を you, 変えるんです。 feel it and change. 変わることを So してください。 deciding to be happy ですから幸せを決断する。 is also deciding to be healthy. これは健康を決断することにつながります。 Your choice.